Bonjour à toutes et à tous et bon anniversaire à vous qui êtes nés le 29 mai. Le soleil est en Gémeaux, voyons tout de suite ce que les astres vous réservent aujourd'hui. Bélier, c'est la pleine lune. Vous courez en tous sens entre vie privée et activités diverses. Attention, vous n'êtes pas à l'abri de quelques dérapages. Vous vous occupez de tout ce qui se passe autour de vous, mais trop distrait, vous vous prenez les pieds dans le tapis. Gémeaux, les situations ou expériences que vous vivez apportent à votre monde imaginaire de nouvelles sources d'inspiration. Cancer, parfois des obligations familiales freinent votre cheminement socio-professionnel. En ce jour, un petit sacrifice est possible. Lion, la pleine lune vous inspire, vous essayez de donner le meilleur de vous-même au plus grand nombre de personnes possible. Vierge, prudence, des oreilles traînent et elles ne sont pas forcément amies. N'en dites pas trop sur vos succès professionnels ou quelques jaloux tenteront de vous discréditer. Balance, vous utopique, vous aimeriez tout concilier, tout réussir et ne rien perdre. Mais en ce jour, vous constatez qu'on ne fait pas d'omelette sans casser des œufs. Scorpion, votre imagination est une source intarissable et votre sens pratique fait des merveilles. Voilà de quoi créer et mettre sur pied vos plus riches idées. Sagittaire, vous êtes les chouchous des planètes aujourd'hui. La pleine lune déchire un voile et vous tombez des nues. Heureusement, vous repartez d'un bon pied et vous savez exactement à quoi vous en tenir. Capricorne, la lune vous oblige à remettre les pendules à l'heure et à freiner un peu vos activités. Allégez votre quotidien, même si vos ambitions vous appellent. Verseau, un ami vous déçoit ? Vous le prenez mal et vous êtes bien décidé à ne pas pardonner de sitôt. Poisson, vous avez en face de vous des propositions de changement, voire de déménagement. N'ayez pas peur si vous sentez que le vent vous pousse vers d'autres horizons. L'horoscope c'est fini, je vous retrouve demain pour de nouvelles prévisions.